met a Yubi, dat is ons programma AWE, aqui in Bonaire, para conversar, e para experiência na qual eu passo com o COVID. E também está uma pessoa com a COVID, coronavírus. E te conversar com ele, durante o processo que está tendo para a COVID e também sua recuperação. Este é o nosso invitado AWE. Aí me está botando a vida aqui em Bonaire, uma pessoa com a COVID, coronavírus, mandando a entrevista. Portanto, tem um testemunho da que me começaram a avisar contra como vai a COVID. Boy, danke pela oportunidade, também é televidente, não? Tá assim, na que me cuida, hopi, fora de dia, que é coisa que é começar, me cuida, cuida, nunca me pensa que eu me ponho em ele. Passou, me tava da cuida extra, só me tá lá, mas não tempo, cara, para mim é que é coisa bem, mas. Bota lá, mas tanto, me dá tem hasta me hand sanitizer de auto, me tem dois, três autos, desde o auto tem hand sanitizer, me senhora da cana com a dentaça, não tem água com a bomba de nós, anto de mi cantor, a mi sota sinta com mi senhora, anto cada trado também de um cantor a parte, Deus bota um tiki protegido cerca a minha trabalho. Pero um colega de nós mesmo, anto exata quem é tata, eu também, é Covid-19, um dia me mestre a reunir com ele, anto uma baile em seu cantor. Pero eu estava a ter um ou dois dias que eu estava sem culpa malu. Então eu não tinha papel, então eu não se reuni, papel que não tinha papel. Um dia, 5, 20 minutos, amigo que não cantor, um lá se andar, e me disse antes de nada, dor que me traduz no papel do cosco, me dá no papel do cosco, não. Me disse um monte de capa, nada, digo, nem passou, vou querer, basta seguro, toque no trabalho, não. Então, o seguinte dia, eu disse a mim, na nicha da cor, um tique de dor de cabeça, me também teste, mas leu com a Covid e com a e nada mais me disse, pero depois de um dia mais, dois dias depois, coeta na casa, nada bela de como me disse que está positivo para COVID. Anto para tal, me disse a turena, não com ela, estava a ter contato com ela, que eu pensei, ela põe-me na altura, e nada, mas senti-me roupa malo, pero ainda tinha um sintoma, ainda senti nada, Deus, ainda, e não comecei a entrar, mas guardo por estar contagiado, sim, pero eu tomo, me disse, dois, três dias, para mim que ativar. Pero maneira um dois dias depois, três dias depois, né, que eu comecei a sentir minha garganta de kishiki. Ah, me deu uma cigarrinha, me deu beber álcool. Me assim nada especial para minha garganta que é da kishiki, né, que segundo que é da kishiki, boia de dunam tosa. Mas comecei a tosa, é só da kishiki, mas bebe tu sorte como que é da Jorge, em tabai. Nunca mais a quentura, se me pubisa, anto, me deu sentir-me curvo, comecei a virar mal, sim. Anteriormente, mi ricordo, e già viernes mi vai radio, ma già web sta l'ultimo dia come vai radio. Su mi messa isolato, mi messa diretto. Per altro trado, non andavo da safe. Veramente, vuoi mai testi? No, pa sopra, mi tena a casa, anto, mi te tosa, che ne è, anto, Marichal, dico, mi si, bossa, già sono da Covid, botin. Dico, no, mi leva mai a seguire che cosa vuoi che amo. Spero mi dico, bossa, despe, è cosa che mi sa birra, e te chiede insistico. E dolore, mi dà il dolore di garganta, mi dice chisci di garganta. Anteriori mi dico, Marichal, cosa? Bom, bam, mangiamo un anno per non scominciare a test con cosa di passo. E chisci, ti poni con la tosa, e ora la tosa può perdere l'ossia. E sei te uega. Di Covid, adesso non guagna, e chisci di garganta, poi bisavo. Passo, vado a cominciare a tosa per loco, e ora la tosa di mas, vado a tosa hasta secco, di masci, bota começa a perder o sei, então bota bem busque. Mas você acha inocente de começamento, que é meio sintoma? Sim, se caminho, não perde, é quente que tem, pode ser bem diferente, cerca diferente, ainda. Quente bota perde o olho, bota perde o smag, nada de coisa nem a mim não perde, tudo coisa que é da gune. Único sintoma que é meta, bota tinta, é garganta da queixiqui, bota sentir um slang, tá subir a aturata, então bota que é da tosa, sim, por stop. Nada, não me visto al von. Prometazin, mas é tudo coisa de estrope, tudo tipo que eu tenho para beber, mas bebe coisa caindo aqui, e tu só nota que era aqui, está seguro dois, três dias. Depois eu comecei a sentir cansado. Tem duas coisas que eu senti bastante, tu só, que chique, tu só, e cansado comecei a dar. Cansado em que sentido? Curva da cansada? Bota senti, bota senti que bota move mais slow. Bota senti que bota mané pisar. Bota senti que bota move mais slow. Ora bocana vai. Já que paia, bota um tique cansado, normal, ou não está cansado. Bota não tem dinamismo, bota sentir o corpo também, roupa que brava, só está bem, se está ali um gripe também. Que mende, bota sentir o corpo boy, roupa malo, maneira tu costa drair o bespa direito, esse é cima sinti. Anteriori, minha mãe estava da porba ajuda, minha corpo, me digo, minha senhora, trata de que da parte, me só que está dentro da câmara que banda, tem duas câmaras, me digo, não é drum, me deu um, não é, pero, enta que era,
que men que da leu femita que era ayudami pues esta mira con mi te den ansia toh buscando ero se pues a mi mi te aguanta te camina con mi por ora mi no por más mi te batí alarma sí ando da tindoso noche mi te acorda cu cinco nabi sa mi te ainda con mi te positivo pues mi te va da nan abin test mi te na casa se da mi te explicavo pero da tindoso día boy mi te va da drumi sinta mi no por a drumi platri ba cama pues mi no tiro sea para mi tranquilizar mi mes, para mi purbar un tiquiro sea, mi tapa de dormir sentar en mi cama, pero aquí voy a dormir 2-3 horas. Voy a lanzar back, voy no puedo dormir 8 horas. Entonces, ahora con mi situación, estaba así, y con mi señora mira, hey, guarda. Y me hace pisar a mí, después, bueno, voy a morir para mi cine aquí dentro. Entonces, la comisa cansa, pues sobre no se va también. Voy a usar un post 2-3 días. Nada de mi paracetamol, nada de mi hasta un puff, mané pende, nada de mi asma. Pa dale wa come te queda más tranquilo nada de cosa ni no ayudami. Ando mi te cora cla cla tapa da un chat domingo, c'è squatter mi te cor de fece poso dia 8 ma come sa vira malo, pa bo mira di mi mesma che da 6 dia na cas pur ba wante tra cu ne. Però despe di un siman boy e dia c'è squatter già domingo in mente si mai un attacco di perdimenti rosea mes. Pota nista pa me ne cosa. No, mi da nista na tol. Però mi hai un attacco di perdimenti rosea mese di mente, già domingo mi rima sali per fuori di casa, buscando aereo. La mia signora mi ha spanto, perché mi dico che non ho un tema, se vuoi che bang, ho usato un posto, perché sopra una visita mi vuoi, tengo che vai a usare un posto, per me che vuoi andare all'ospitale. Un posto che mi ha rispettato, non sistema, però mi ha cominciato, poi stavo da scuola, mi stavo da su, buscando il suo stuff. Anto mi dico che non ho vai, bang, bang, bang. La drento auto come non so vai a trovare, ma nemmeno mi sa una, mi pof, ma pof, pof. Vado tranquillizzare un rato con lei, però despeore pof, sto in tratta, volve, subi bing, anto e pof, non come che da batti, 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 da cada tanto ora, 4 ore, 2 ore, può essere algo. Dus, e in anan, nos, vai cash back, mi ricordo, clac, clac, a noce, come sa dalla, di andava da 6 ore, mi tari scete, mi tari ba cama sinta, anto mi signora da bisa, e mira come mi falta il suo stoff. E da visto no, adesso solo la bisami di spero no, che diamo una bella cosa, ne chiedo, era bel un persona conosci cu a dune numero di doctor Esther Bernabello, so mi te na disconde, mi te hopi agradecido na intervention di doctor Esther Bernabella, cu ora Marischalli con cose e meta che ta serio, no sbaglio a sarsen post dos bia, na te bisie che ta na U5, anto U5 bonota candidato po wordo opgenomen na ainda. Wa, ma era di bisna shonan, no rabbia come no. E chi come mi si tappa mi va all'ospitale. Ma vai mas leo cubo poi. Giuni PR, ma manda gli amele, perché è davvero un apparato di saturazzi. $25 mi si paga con pre, per mi mostra che mi sta perdendo il stoff, mi non è insufficiente il stoff. Dicio e ciò, perché saturazzi mi sta bodi no 24, no 22, no 21, no 23, malo. Perché ho falta il stoff del mio sangue. Ho messo da 24, vai arriva. Ma se io ho così, con Covid. Anteriori, mia sora, mia signora, a papia con Esther Bernabella di no, laga e bai reichel, pa mi poi un doctor bin tochte na cas, e orinaia, mi doctor di cas mes, e la paqueta su curpa, bin de mi camber, mi so, e la buta e cosna mi pecho, pa scuccia mi pulmon, a chi nanga la constata, mia sora, di cumino, mi te tende pari sonido, basta abnormale idea, na botting e coche ba. Den passo nan madura 4 dia da me pa il risultato di mi test sei da me un rol cu nano por aiutami master in base da me dopo importante pa portare den futuro e hen nan pa il risultato di un test mesora bo sa voi peso e ta aiuta opi pa salva vida di otro ene a me dura 4 dia di con nan ta pa sina drug bo me sa mita meta pa ne den periodo cu caso na lanta cabes anto mi test mister bai te corso tes ora na bin tena cast test mi. Non dico mi porta a Miami, a fotre Miami, a sbagliare il risultato? No, e la dura 4 dia. Ando nano a Yama visa, e il doctor di mi di casa Yama corso, e dico non intende, mi mette sa se aiuta positivo, sì o no. Tu eri ne ha confermato come positivo, che non via che i idei, mi non ha ne sa come positivo, via di mi doctor di casa, con diretta bel corso, so, e ta mira mi situazione, non mi se no, è ta positivo. Ando eri, e la regel, e dico mi bo che vai con ambulanza, mi dico no, mi signora, mi spoi va a mio ospital, e di no, bo mester boy wordo opgenomen na regel turcos e doctor mese bai regel turcos ma llega con mi auto un setor de noche mi signora bami con mi mont capi mi stick gis con handbag queriendo con mi da sale un bf hospital anto na recibimi ma bai de gurol stol per sobotin giro sto afto cort pa evita di cana na in cami de un camber anto in anan na na sali que 5 tubo di sangardimi na bai mesora laboratorio con nieta passi nan testan
Anto, entretanto, non abbiamo back non di come mi nante mira come ti un'infezione anche, dor di Covid, riba un de pulmone. Do sta bomba mi ha antibiotica. Ta promebia mi vida mi da den ospital na Bonaire, promebia mi vida mi ti un let take na kinan ainda, kamina na hinka e angua di infus. Me sora na nga dal mi infus e kinan tape, nan di come bota beke da kone volopo ko bota beke antibiotica, na pega e cable, anto mai antibiotica 25-30 minuti, me sora pa come sa trata e infection, anto na binta ambe ku pillora mi da corda, konya me wogi dermatokiki kunanta du naturende, per tenere il polmone aperto, per tacchino anche da stabile e per purba il polmone, aiuta il polmone di funzionare anche per la pressione di Covid. Anteriori mi chiede sicuro un 2-3 ore e i den per me, con la camera che non ti ricevivo, tu rende da attendere come full pacchetta, secondo protocollo, tremendo servizio di Maria Dalmi, tengo bisogno di sacchi con la base con me, e nel locale combinato con l'olandese, anche europeo, con la tracchina, hobby buon team junto. Anto despes je nan dico mi mit bai camera wo. Per ora ma bai camera, ma che ricuta mi sotto bai tan camera, dico mi no atti un ene mue un tu cubo den camera, però di mesting e cortina cu te separabos nan. Ora ma drende camera amo ta un persona cu mi conosce. Signora che tava da pidi pa zurstof. Boy, cora bo da drenta, bo ta metan zurstof. Bo ta yo ene demo camera hopi nervioso cu te pidiendo pa zurstof, jo sta nan da base cu nena, bo ta mi den su bana cortina ta la. Per me, non è una papa, non è una cosa che no, non si può tenere massa che tenga, ma se non si può fare, non si può fare intensa carica con ora. Che a boca di rento nuovo, non sa che è, ma spanta, mi non di ganha, e fiora mi tate idea per Covid, con quelli mi tenga zurstof, con cose di promedia, mi bida, ando a stare zurstof, hopi costa passa tempo con voi, boy. Hopi costa, ando, e signore, ora in a baikune, per mane in a baikune, non dico mi tabbi un mener mesora, e messo una noce, dispi mai ora na bing un mener. Di 50 per 60 anni, con il Covid, con il zurstof, e stava un po' più tranquillo, sì, e non avevo domanda di mia nana, quindi non vai con la signora intensive care, mi tengo bisa con le spemme che busca direcci di signora, sì, ma comprende che la vai corso, te con ella being back, e ella recuperando, e se è tranquillizzami, mi stava più contento, e poi ora sali fuori, dicevo, se stava da mostra un po' grave. Però, dopo di nana, e mi nervano, mi stava basta tranquillo, non so se che abbiamo fatto questo assunto, ma drenta, non abbiamo 5 litri di zurstof per me dia. Dopo di un'anno e di 2 giorni, ma cominciamo a rimedi di Marduga, mi stava da purba, bo sa, boy, bo mi stava mentalmente hopi forte, che remi. Passo a sta ora bota mentalmente forte e con chi che da trago bota dalgo duro. Mi per me non ci sicura, ste per me 3 notti andando in ospedale, voi casi mi non adrumi. Voi non potete drumi. Voi ti miedo così, voi sarebbe uovo e zurstof ti paga. Ah, buon dia, Zurstof, ma ho avuto muri di sogno, buon sa che ti passa di mia cabeza. Ma come si ascolta cantica nel gospel, come si tocca mente nella radio, ma... Potevo essere religioso. Abli? Potevo essere religioso. Mi te chiede 100% di Dio, sicuro, sicuro. Mi feci che tu, yeah, ma guardo, ma ti sei cattolico con turco, però mi te abri per ascoltare la parola di Dio. Mi te chiede che non un Dio, sicuro, sicuro, e buon mese in Dio, un tuo cubo, poi. Per salire fuori dai cocchi, per mettere qualcosa per tenere la gente, per salire fuori dai cose che i cocchi non ti vengono, non ti semplicemente un grip. Covid-19, non sa come ti vai a dare la colpa. Tu rendi in tagli e messo un coso. Ojalà mai è suave. Lo mi importa, mi stai dando tanto testimonio, però mai è duro, ma passa dai cose, se mi dà mi testimonio, per salire, che nel momento non è più difficile, per ora potete dire, no, poi, ora a tardi sera, cu, e bira su cu, bomente da comisa mi te bai sali fede co ki pa manyan afta muri mi te muri dos costi nemo gabes per mai ka mi fede in dios posso mi tu ende ku te kere de je ma comisa si mi ora shona posso ma passa den cosca ma ku mi mama ku mi tata mi mama che da 6 luna den coma tempo che la nata che celebral da Colombia ta ora shon tur dia di spe 6 luna boy so doctor di comita den dos off in the being nunca mas off e por bin back spe 6 luna den coma. Una tarde, signore, che ti cuideva, mi ha detto che mi ha detto che ti vende, che papi è buono, ma tende mia mamma, mi ha detto che 6 luna, per promebbia, hai detto, ah, vai, buon tardi, tende su stampa, ah, ma come sei ora, nel telefono. Posso buono, ti farò, ti vim back, no? Però, e io voglio mirare il potere di Dio, si vuole chiedere, e ti passa, boy, e ti è un verdad. E vuoi proprio bene, però ti è verdad, e si vuole chiedere di un cos, fielmente, confia in te,
e ta pasa e Dios ta grande tu ta resta costantemente mi tava da si mio rashonan mi tin signora Doralba tena Colombia fero Madrid ospital de promene come comunica con te Doralba Doralba tu un signora pastor e ta pastor na Colombia amiga di mi mamma personal pa masco 35 anni e conosce nos fe chiquito tu un signora mascia religioso cristian cu su bible cu su cosne turora E qui da mia mamma in Colombia, si ora con me, e da mia mamma becca che nana. Dia mi tata vira male per me che la morì da me, e stava da Bonaire junto con me, nel momento che mi tata morì, da mi brasa. Dove sta un signore che mi ha tumele come un consejero spiritual tremendo. E poi papà abri con eri turcos. Anto, e la visami, non sta bene in orazione per una Colombia che nana, per un cosmi che boa si, confia in Dio, in capo fede in Dio, come se non pensa che cosa positiva so per me, vuoi salire fuori. E sei davanti la sua parola. Dopo, tu dia mi ha comunicato con lui, e di due giorni la mia amica, hai met, che davo tranquillo. Un costo più importante, vuoi per vuoi tranquillo, per me di non portare, e vuoi salire fuori. Per vuoi aiutare Dio, Dio ti accompagna, vuoi ti buon cuore, e mi sa che vuoi stare là, vuoi stare andando a stimolare anche. Quando metti un prima con il dottor, con la sua Leila, Oliana, Ayubi, Anto Leila tambe a che da guiami chi come ten quasi con chi con tur cose tava da monitor tu cose di come si cose che nelle che bira Hermes e lo pidi nan cu da corso mi tengo bai mandami corso o se che je che mende tingo otro nan anto nan por wa e ta dona un di che tranquillità però buono ta safe safe però si che era Maria la ha mi dava da scucia canzone an gospel ma nemo bisabu arriva mi iPad arriva mi telefono costi però lo che si mi masterasi Anto hopi aptava da 30 fiora na tende comita bai ospital per subo mesa no stende di televisione radio che me han botin buena nangu te simpatisa cubo per mi mestera paghi telefon si bo no por relax po mente e bota mas tranquil bo no po concentrata un poco pa bo recupera un po da escucha bo mestra radio por ejemplo no mi no escuche un dia comita pa de ospital mi no por escucha mi mestra radio anto bo sa kita pasa seca bo boy bo che queda leo for di notizia negativo Ma ne è per me due giorni, mia signora da manda, e poi mi ha battendo che ha morito, che mi dice, non rabbia come, non dona me cosa che ha ora che. Per me sta tra un raro, per te metà, ma tante sue notizie, sì, tiene l'anco a sì. Muri, per te realizzare ora che si può, walk back. Con balaga. Ma sono metà, papi, con te che è grave, ma c'è un po' di miedo, ma non tiene miedo, per scuola, notizia negativa, che ha morito. Per scuola notizia, però per me siete di un buon stato di salute. Mi problema è che ho un stato di salute debole nel momento in cui ando per poco da tende negativo, e non è negativo, però nel senso che ho morito, e non ho una forza per subire immunità, qua normalmente non ho un problema. Però mi stava delicato, non si usa il futuro, se non mi dicono, Gisla che ho anturato, ora mi recupera il bag, poi mi sa mi turcosco con lei. Comprendi? Mi dico, ora a te sta salendo fuori dall'ospitale di Emasali, E la bisami un signore che aveva morito di Covid, che aveva passato, mi dicono, no, la gemma ti fa più cubo dopo, sono over the sei. Passo un po' che concentrare per la recuperazione. E sei anche aiutami, opi, no? Mi guia di me, prima doctor, che mi dico, mi concentra un rato di un mese, alla mente rossella da me la spiegami come mi tengo a siele, tratta di che da tranquillo. Guarda, e vengo di Covid che botta dentro di un'ancia. Ora botti in giusto off the court, falta di ossigeno, poi, è cosa di più terribile che ho. Después mi ha parlato con il dottor Giovanni Franzi e dico mi hai met, ora ho giusto off the court, falta di ossigeno, e se è tenificato, è ansia di morto. Ta ansia di morto bota dentro. Ando si bo, non può tranquillizzare, bo mes pa non aiutare, bo mes lo mata, bo mes mas lieta anche. Ando è rimasto, e per me di 5 litri di giusto off, rimedi non pisare con i sabini, junto con antibiotica, di 2 giorni poi, ma baba è 2.5 litri di giusto off. Che mi ha mi pulmona come si reazione a ribere i medici, perché posso tanto mi sapevo, se posso giusto off, ma mas lì è possibile, meno danno e Covid possibile anche, nella altra parte, anto è un segnale che il pulmona come si reazione a buon, ribere i medici, però anche è buon curpa. Passo qua, e poi mi da gosta di Maria Dal, e doctor, non, tu stava da olandese, internista con doctor, non da olandese europeo, non da proprio parola, clacobo, non può mai primitivo un cosco, non da verità, però, Voi mi siete preparati per ricevere questo tipo di notizie nei tempi. Ora mi direi che mi sono a noce, però mi vai in camera e tende me ne raiubi. Il polmone non ha Covid, non sto bene come si tratta, è antibiotica, che è rimedio che non sto bene di nuovo, però non sto bene così. Non c'è un rimedio per cura Covid-19. Non sto bene aiutare che rimedio non ha anche per non sbringare, però il mese, la cura, c'è un aiuto a noi, che abbiamo sbringare per salire.
que me voy bota de un coico vos acaba con mi trabajando cámara de aquí den dos mitad pasó no tiene medio pe coqui el coqui está bo curpa también y bo mes tengo ayuda bo mes junto quiere medio nan con nan sasi ayuda otro paciente también sale fo pero mes costa un paciente que tampoco no recupera nunca más que me andi anto ese mi te gusta de nan es abrir con tanta papel cubo y nan explicar que costan para botar me ayuda nan anteri me te ganaba que tú eres nervioso con mi te hago no te para te demostré mi te apurba de queda tranquilo pero anoche mi no te adrumi el prometo tres días mi no adrumi mes mi ta bebe tur mi remedi nang bota bota perde appetit boy bota papi ku ende ku kota din kamer ku no ta mi ke gai sota din kamer ku otro a mi ku ne si bu me sa mi style mi digo ne tende ki brother samas e u esterek ku sota papi di ku irlandese e tu ya pasu mi ki mi tingu tende ke ta papi ta pepa mi sa ke ta na bida ba ni mi ke me andi no sta si we mi digo ne tende ki samas e u esterek ben ya dar friend ya or ambu mi ta anime un tiki ku ne bu sa no sta are ora ki vero amigo neta de esta más malo gu. Sí, pues yo estaba usando más yo soft con mí, pero pues aquí que le ayuda amigo ne, este más se da con mí, es en casi 60 años. Pero gai aquí, bota mirele tú, estaba tan un ex futbolista también ne deportista, ande digo me dicen 5 6 años vivana Bonero, muy island que gu tu cos. Anto digo me no ari su a nuestra sala for digo que guajandra de tanto me digo ne me te busco podría citarme. Ora mi sale for di hospital, pa sobra a we costa bini. Ora nos tiene día nanca ba den hospital. Ma che da 5 dia de hospital. Ma vai di 5 liter, 2 litri mei, 2 liter, despois ma vai 1 liter, anto e ultimo dia mi tava da na 0.2 liter, anto mi da gosa e juster nan di Maria Dal. Nanta bin se ka bo boy, aste hobe nan ko wasinha, nanta motivavo, no? Anto te ti un juster holandês europeo, mi da cora clacla, ai mat. Awe, bota vai 2 liter, a vapor, vapor. Passou bom pulmão na água, que é tão motivado para usar menos zirstof e tem caminho do dedo para o suaco. Ora, eu ergui zirstof aí, a mim explicou para ele comentar. Agora, eu ergui zirstof e está nabo medo. Passou, bota num nível de zirstof. Botei medo, ora não vai, botei bolinho, comecei a perder o ceia. Vou como é boi? Pero não está motivado, você não está pensando, vou pôr aqui, não está que está com o ebo saturado cada hora. Então, assim, também, bota sentir uma maneira mais doce, você sabe? Então, bota sali mais livre, fora de coisa. A ué, é surpresa, se é bem para mim. E di 5 dia di un ospital che ti e già whips. C'è whips, menta, c'è sonorne, il dottor mi ha detto di noi camera, con una cosa che si sono normali. E dopo di promedio, la mia papà con noi, ho detto che aspetta di 3 dia, però aspetta di più, perché ho detto che da via di giustata. Però è di 5 dia che già whips e menta li llega, non va a essere che il brother di mio mi collega di camera, non dico niente, gli ha detto che non è più. A mi dice che sta passando che posso usare questo aftava da 8 a 5 litri, mi dice come? Spena che abbia con me, non pensa che mi ha detto che mi era io, mi ha detto che mi ha detto. Mi dice che uso. Mi dice che mi ha detto che mi ha detto. Io gebruik bijna niks meer van zuurstof, dus jij kan het. Je bent heel goed bezig aan het herstellen. En we hebben de bedden nodig. Dat is aan mij letterlijk. Nos mister de kamer naar gaan horen, urgente pijn en dan gaat het hoop in mijn smaak op ons naam. Pero la más panta, más un shock, pues me di, a voy zirstof, voy a comer, te voy a la que zirstof voy. Pero la asegurame que queda tranquilo, esta reichel, como te voy a tu un botri zirstof chiquito, ando que se me voy a casa tranquilo, pues me te voy a tener este zirstof más, esta quiere. Remedio, no solo tengo que seguir un tiki más. Ando yo arriba a mi regalo, amo a su señora, para traer un par de paña, y a voy a corso, a mi a voy a casa, no hay dos cambios libres de un tiro. ¿Ok? Pero na mandami ku tur remedi nan kong mi tingu bebe nan tur ku tur si nan to mi signora tambe ta tin covid pa su marischal tambe dor di mi toh na kas ke kera ke da bani mi da kera te di per di no no sto dengo ki kava e no è duro pero esi a perde smak di turcos plus la perde holo e sei de dos cos tan gelasi ora la cumisa sin te cansa e nan la sun cos bonku a mi no asi e la bai stof. Essa aqui é um tempo para tu render. Ela vai estofar com ela, com água, caliente, então ela tira vix de enje. Lá que coi que der, boa nota para que ribe candela de estofar, tira e serbete riba sua cabeça, rala e coia dentro de naniche e de boca. Para sobra, é como assim, aqui está sua cansa, aqui está turcos, para se não portar também, não estava de time de um tique de estofar, whatever. É como se está santo remédio para sobra, está mata, é covid, espera explicar-me, mas agora que está demonanismo, que começa a bater a garganta, vai pulmão, vai matar a turca minda.
Ando si boas e coi siquiera dos bia pa dia, bota safe safe voi. Tur dia, esita verdad, esita comproba. Marichelta testigo de sei. Passo e tati mestei nada mas, ela que da bom, su curva da bom, tu costa eta direcha pampa, mi comida, ora ma bin cas, tu cos. Praticamente ora ma llega cas, mi no vai mi camber, mi dati miedi vai mi camber. Ma vai den sala, e sala vira mi camber. Mi dava da drumi den e sofá, pero un tiki sinta, te ora mi costuma back, anto después di casi un siman na cas, ma vai purba drumi riba cama e ora back, anto ora la vai back, vos a mi dati tinha sta miedo di vai drumi plata in riba cama, da drumi un tiki sinta den sofá. So vada che da che miedo, bon che perde su stof, anto yami notana su stof mas, pero bo tingo costuma back, pa chi te miedo e trauma, tu quando Así me da que da la televisión te la pagué, volví a dormir. Pero me tres días en la casa, me hasta tres horas me da a dormir. Me da a dormir más que tres horas. Talanta tres horas, cuatro horas y más, dugamos a dormir. Mi no tienes justo a fondo con mí, pero es cosa nada que da pasa de mi cabeza. Sí, ese es lo que me estaba de baby sabu, bota perde apetito. Bueno, ahora es que dalbu, está un shock, bo curpa ta haya. Bueno, no tiene apetito, bueno, ninguna ni come, bueno, que papi con yuende. E poi non basta mal beis, poi bota mané, bon, che ora mi te cura pa caba. Anto, e te dura molto largo, e te ho un grip. Un grip te bim boi, un dia, dos dia, tres dia me, però, e te queda tene bu curpa mal. E sa che te dal, e te dal, bu butavo plat, plat, bo. Bo ningani lanta fe cama, bo ningani assi nada. Anto, mi te accorda, mi prima doctor, mi marichal, mi bisami, mi ha di maschi che co passa, o fe ora mi vai all'ospital, mi come pa mi. Passere medi, non andando ad una, buta baita pisa. Anto bono pola kan entrar iba stoma ba shiba so bota ba isa kanan back avo ta pupuna nga fo no wa ka botin kuminda riba bo stoma pere medi nanta medin kos patrar iba japa na yuda bo kurpa anto ke se iden mente boy kusmak of sin smak turlo ke nanta bingu ne dia hospital i bati mita batie pangu belak menta papa menta chus un fruta merdi e kuminda anu na ibisa bo kuminda hospital ta ma bon ku tres e na bo pa bi kiko kunan ke Nós temos um hospital na Bonaire que nós me sentimos orgulhosos de dizer. Bom gente de dizer, bom equipo, tanto para cozinhar, e comida que também, com o guarda apresentar, com o ajudar, o serviço, mas era um coisa faltava, primeiro do primeiro botão. Ora, o primeiro botão não tem meia hora, se acabou. Que me diz, ami, a pasta de dizer, ami, para o papia, nós está onde estamos, me está contente com o nosso hospital, e é gente que não está atrás de gente. É o que a gente está fazendo, boy. E sem que não está cobrindo, não está suficiente. Deve ser, amigo, que está agradecendo até a água. E ânimo que não está do nabo para viva, então para você sair mais rápido fora do hospital, que não está motivado. E é amor que não está bem assim, não trabalha, que não é para sua água. Vou pôr com um gestor que tem medo de, para não pegar que Covid também. Pero não estava bem, bom paquetar, vestido com ele, não está trago confiança, com você sem medo, mas não está ali físico de bom e nada. Então, me aprecio, roupa grande, para tudo os outros, né? Estão young, estão com experiência, com o doctor, com o sistema, com o que trata com ele, bem Maria Dalle. Se isso me tem visto, patch off, boy. Agora aqui, eu tenho algum... Quando se vai passar cada três? Me abriu mal o mês 8 de março, mas sali completo, completamente foi 26 para 27 de março. 26 de março me está full cura. Agora aqui, bota... Buti algo ene ku buta sinti ku ku referi tohna No, mi tengo gradisi Dios, mi te queda gradisi Dios boy, pa mi saluta me. Mahanya, nanta identifica lo che mahanya, paso ora bo ie go hospital, ma lu bidei bisa porta pidi nanta bisa ka potreata me di bo pulmona. Nanta su scan di bo pulmona. Bo ta drumi plat, nanta sa ka scan di turene ku tin covid ku bai hospital ta sa ka scan di pulmon. Ora nanta sa ka mi scan di pulmon, nanti ku mi ta Conrad 5 meeting. Conrad, nanta e Covid, riba bo pulmon, nanta marque sta ali di 1 te 6, 6 te sun mas grave. Però sa cabo som si nambi sabo botin Conrad 5. Ta 1 bo falta pa ta full grave, però mi ta grave, paso e la plama o riba mi pulmon. Però e remedi nan come aia, anto unto che antibiotica atra bon cu mi curpa tambe e cu mi pulmonan. Anto io ribota mira cu den e 5 di ne, ma vai back home cu mi nota ti mester di esurstof. Anto io bota mira ku mi pulmona recupera, anto mi pora baite hasta cas. Pero mania bota bisa, mi beneficio da batata, mi nota bebe alcohol e mi nota huma sigaria. Nanta ayudabu denge momento nan e di mas difícil. Pese mi te kere, i doctor bisa mi dame, esei no mi te kere, esei ta un motivo nan ku mi pora recupera lie, mi nota mucho gordo, mi ting un tiki sobrepeso, pero no hopi gordo ku bota bai sinti buan xa tampoco, a tambe ayudami,
anto mete sempre mi da gusto BBO pi awades se non tava da un problema pa mi persona da bisabu er BBO pi asta ora che cumi a sali fuori di e covid mi mi sta sentire necessità di agua de mardugane so bo boca da secca cu che coneva da bebe spe bai pisci cu ture sei però bo pregunta mi te senti algo no mi non te senti net net nada però ma si un cos interessante tambe cumi te consiglia altro ende nan asie nota persona bisame dia 26 di marzo bota cla bo por sali luma ma sali mesora ma volve tira un siman mas arriba jowon che da cas chel però mi mesa comisa lanta bai trami breakfast bai trami coi come mi mesa comisa bagna de bagno tranquil anto ma bin bai hopi mas mi anto ta te den comisamento di aprile e promessi mandi aprile ma comisa tra back che mi pora sali fe 26 di mart però portama comisa back te bandi 5 6 ata 7 di aprile ma comisa tra mes mes back ma sigi take it easy hopi importante pa bo non aia recaida sei nostro lubida ora uma lesa bini boy ta lo che na explicami e ta dalbu duro mandabu plat plat ora ta bai e ta tarda pa bai dos esa gita asine covid ta a me che da sigur tre siman full domina pe covid aki di qual di tre siman nei 5 di de ospital la radio mi sta ti man sei ku a parte di e collega di boy se che mo pega ti masco a pega ku e vira sì però a we costraio da bini to na no pega di e collega ei ora na nasi bron onderzoek un di na pegador di su yumes anto e otro pegador di un amigo di Diego dava da corriendo un tractor of algo anto, e ta me bai corre tractor che anto despe e amigo do bisieta positivo ve coi dor e ta me mici che sti ruil gu gu con ento e le pavo mi un costrai no che mandi e unico collega na traboi praticamente ta amisho a pega so a me bai den cantor con ne de un reunion ante otro nan manera na senti algo na bai doctor na bai den quarantena dos na no hai chance di plamena radio ni nada però intanto ti insicuro na radio un tre collega nei mas amico a pega con ne non stava da sicur quattro però to di differente bron cosa ti cambia qui idea lo sai dia tu ne ta pensa con di teoria di conspirazione da rende tra i virus da de un conferenza presa poco di da papi con di oxy plus da curie cu kiko sei nata negozio anto chi vuole pensare te sei a mi da bisava sine che minuta kere den quendi teoria un coso mi ta kere si pami ne nivel ku no sta mundo su desarrollo e guerra ku tin entre país nan grandi pami e nota bini si mi ta volve mi se mi ta kedari piti e assunto di covid 19 ma bai les un pari coso ha un pari coso mi ta bai trasi turcos però e no abini quendi simplemente pose cines nan ta come e murciélago ne ikuta e come ti chiami bestia? Sì, quenti che cinese nanda come era tonja noce ando assini con vita plama. E mi nota che era di essere sì. Di compo se cinese nanda hoppi aia da come tu sorti cos non gunda tin esaki. Mi ta che era sì cu de un laboratorio e cose che awardu fabbrica anto nan tin e guerra biologico nan awo che entre merca bo t'accorda tambe e guerra entre merca cucina ora che mes fuor di tempo ya pa e mercado cu con anda bringa otro cu sanction nan cos nei mostra che tin qui poder pa mi ta e sei asso de pa mi tin di aver si cu e la guardo fabbricata in laboratorio nan ta che era plan mes certo cammina nan però nan mes nota por a controle mas anda sine co che plama bira un cos mortal pa mundo anto nata na carea da warpa por bringele corda ta me cu e vacuna ta den 8 luna menos cu aia na che da clacune un enego ta experto da bisavo ta pa motivo cu ya na tava ta base preparando certo vacuna nan pa futuro andore sa che da la de na si certo testa con conita pe se vacuna chi pora che da clac però se hai passato a me ti algo significa cada scenaia per tempo in tutto una porta in laboratorio per esempio bisavo na tava da gesso sofisticai ma ne ora che questo te messo un sistema e tal. Sì, però a volte che rende assunto di a mi un po' che rende una un enemies de convenzemi cu come mendo di ratonge noci da nabu con vigis neve cu po come calche bestia cu tin kiku cu tabo po bira malo 100% di acuerdo però po plamo un con vigis neve di e forma e volte che da cubo duda nan si cosa a mi te chiede cu pro me cu ai cava ti asto un rimedi pe a mi te chiede di vacuna e vacuna da bomba aiuta vuoi mi te chiede di vacuna pa un periodo 6 luna mi te vai vacuna con volaga ma are mi pora vacuna pro me che è grande na avelo mi hai covid che te la le vuoi recomendare o riturendi per vacuna boy 100% mi prima da doctor le spiegami turcos di vacuna
tur camina na mundo presidente nan tur a vacuna. Che sistema de non de chip de curva. Un liquido non può bir accepto, ah boy. No. Ban serio. Un angua sina fini con tiki liquido de nge, ora non aspetta de bir un chip che na buta GPS de mo curva. Na. E vacuna ta e cos di mas mio con nos pohasi. Nel momento che. Nel momento a che non ti nada mas pa bringa e coki. Anto si bo mira quanto ene bai ospital, quanto ene ku porta nome stera muri, a muri pa motivo di Covid. Anto ainda nanda bisabu te sa kita e unico protection contra de Covid nel momento na ki pasikera 6 luna anto mi nota tu mele tende loco mi meseta ku bota bon natino boy bon meste ta para promete en grai pa tu me vacuna ki a mi dor ku me aia Covid nandi ku mi tingu guarda 4 siman anto despi 4 siman mi po pase en gua ta bisabu 29 di aprile ki mi ta pasele 14 tardi ma transita ta Angela con luna, más tres días después de 26 de marzo, como cura. Mi señora también va a pasar, pero doctora, mi sabe, si capa, pues una puntra, mi nombre es Terdido Sangúa. Y digo, me ha 100% un angúa, más que suficiente para pues, dor con mi año duro, bo sistema inmunológico está opi alto contra el COVID, capa, mi mesa trae anticuerpo. Te digo, mi un angúa, voy a 95% sowieso. Y digo, mi voy a pasar de dos angúa, pero por tanto, voy a demasiado anticuerpo que puedo dar, voy a cierto side effects. Nan. No más chacos, pero para Kiko, si uno me está suficiente, entonces ahorita, doctor, ¿sabes yo que tú rendes? Supuestamente. Yo pensé que conscientemente está ahí para campaña de Bonero, hasta campaña para visitar a no voy a vacunar. No, pues a mí me quiere, sí, me quiere más bien, tiene diferente gente que te sienta guac turcos arriba Facebook o Google turcos. Entonces, no te quiere todo lo que tú andas a mirar arriba Facebook o Google con historia que te guardo atrás. Entonces, está peligroso. Pero yo tengo guac también fuera de qué fuente botaña información. Un doctor, dos doctor, experto, especialista de maleza nan infeccioso. Cada un está papiando e mesmo uma palavra que com mais me tem de dúvida de nje. Pero já é a banda da sala um par e outro ene que tu bisavo, não? E ta quente mRNA of the Kiko, que posse Kiko, que bo DNA, que Kiko nero, man, me estudia tu lego ne. Que a nos nota bem que é da clara com o outro. E o problema está, nós mesmo stop, di strobo un altro di essi lo che guac boy mi te rispetta tu rende tamme con no che passa e vacuna io ende ta obbliga a passa e vacuna però io ende tampoco non mese strobo un altro così che passele ad esempio mi ti un problema con ne mi ti un problema con ma ne vado a visto andando a correre un campagna innecessario contro di vacuna guac si ah buonotto tu me buono che pa bo io ande buono che pa bo famiglia se so be it però perché mi ti un strobo anak boy of ai médico sí que passe aqui tava problema porque pa me respeitava bo tenho que respeitar me pro me bo respeitar me de respeitar bo faltar me respeitar me dava faltava respeito foi na tu filho mas tem meu amigo meu tio amo de covid amo tava tá tem um período que tava da malu ela ia me fora não me povisabo é son de dufi a dalmi duro e tava da net pro me dimi ora cu do fi anya covid mes mi notava ta sa paso etava ta jova una cas anto e di 10 dia che etava ta na cas so ma papi che io mueta me Daniela después anto e di 10 dia e ori ele viro pi malu mes na cas anto na pi di ambulans pe anto ambulans vai busche le camin de ta bibi na playa ginana nel centro di ciudad anto den ambulans e de papi come le llamami na telefon e dico mi hai met Vos sabe como tem Covid, me digo nesta se wega do fi. Mas o me sabe de como mais panta, pois eu tenho 82 anos. Anto net é a minha Covid, mas pensa, vos sabe, me tava, me tava, ela sim, me triste, sim. Mas me digo, de como do fi, como vai ser a minha coitó? Me digo, né, do fi, como vai ser a minha coitó? Eu digo, me vos sabe, me não sabe preciso como a minha cocaína. Depois, eu digo, me vos sabe, me te quere, tá, é garoche de supermarket, né? Lo mi amici con me, anto despeori drento auto, ma mi sci na mi cara of na mi na nisci, anto ya assini mi te chiere manie, perso a mi sabai un cammin da tingende, mi te opi a parto le coneta papi a cumi, anto mi te biseda a me duvi, non preoccupavo, perso bota ombre strong che me bota bai sali, fuori di cochi. E dico mi dios por laga, però non sto vedendo con ambulanza ospitale o oggi, despe non sto segui comunicar, Me digo que turco es bom momento, no está si ahora son para votarme, pero be strong, más que botín buena edad, voy a salir Fiji.
Assim nem a baia promedia, mas para pegar uma via app, para contestar meu bag, é de 12, 13 dias, me nota ainda de dia, mas o Miquel aguenta também, tranquilo, me sabe, o que é coita, laguei tranquilo, mas um potré de dia de intensive care, com a coisa bestia, me mira com na sua cara, que máscara, está buscando a roceia. Depois eu comecei a comunicar com ele, mas ele parou de contestar mais. Me disse que aqui, o telefone é SVG, então a gente tem força para a papia. Então, Mabel, quando me dá a papia todo dia, que é uma arruba, Daniela. Então, me digo que Daniela, mais lhe é possível, Bobini, mais great, para eu agua. Porque eu tenho um jogo que não está, mas que é outro jogo, é que sim, está para dar que não está, o que é direito, a coisa, pego tudo isso, mas a mim está em contato com Daniela, que é sua mais grande, para toch, e digo, não, está quedando claro com o barco, é que bem mais hora, para o agua sua tata, mas estava a atender tudo o que sua tata, todo dia, fora de telefone. Femente, até noite, que o doctor não, que já está a monitor tudo o que sua tata, anto e tata segui vai atrás, dove não estava recuperando, dove estava trabalhando mais atrás até que ela caiu, mas nem um coma também depois que tu resina, anto me também estava a ter connection, anto me tinha que informar over de gente, me tinha sentido que coisa não estava indo bom, anto me segue dove a se operação de coração, não me percebeu ter problema com coração, ela vai Colômbia PCI, anto com ele turta até 82 anos, depois com ele turta, bom mesmo tem opi resistência para e remédio não botanha também que turigo nei para o pulmão por reaccionar back. Anto já depois a bem notícia que ela morre, Daniela tá aqui não acaba um do que outro rumão. Mas vai ser que Daniela é dia noite na lugar de dúvida em coisa nossa papia, né dia dove morre a noite mesmo papia com né com e o mué. Ela vem com um paquete também para mim, que uma bicicleta compra, que está diferente coisa que o povo bebe para subir o immune system. Na Nature's Discount, aqui não também botar, mas ela comprei na rua bem com ele para mim. Zinc, Kiko, vitamina D, vitamina C, então um coisa que o povo bebe, subir o immune system. Então, nossa papia, mas vai casa, em que ela vai visitar dois dias depois, mas com vira mal não. Mas agora vai ser que a mim sempre me dá de me tapar a boca, pois a por se acaso tu ainda estava cuidando e ainda não está sentada tem aire livre, mas sempre é. Pensei que tu pensava outra vez, papi, que eu vou querer tapa a boca e tem um momento que eu vou pôr o gelo que está muito bom. Não pensava que eu tenho cana com o interdia e vou boca. Mas que a minha tinha opinião de pegar e vou dizer como não viste tapa a boca. Ou que me pensa assim, um coisa. Tanto tempo para a segurança, eu tinha uma reunião com ele de mês, eu viste me tapa a boca, eu também disse viste tapa a boca, não sei que ainda deu uma reunião de arco um rato. Pero para vir back, me mesa vira mal dois dias depois, a bini inteiro, Daniela digo me mesa algo para também tem covid, né? Sim. Inteiro que tu coisa bini me nota por baixo sobre me tava da positivo de covid, que tu rego nem me tá, eu piamar com me no por baixo, me tava da queira tei. Como grande é muito tá. E tava da uma persona a parte. Você sabe que conta de dufi tava da um gai crítico. Se dufi de um coi bisavo, e bisavo, até se bom gustavo, não gustei, não tem interesse. Non che non faltava un rispetto, sì, non faltava un rispetto, però dubito che tu sei stretto. E dobbiamo scoprire che non è extra, non è critico, costruttivo, non si angusta, a me dà mira mesmo un coso. Se non stava da amico, non fai, hobby è impossibile. No, però come persona, se non conosce dubito, ti muovi un coso, sai? Vuoi? È tipo di NNN, vuoi che ti NNN, ma sei arrogante, non ti worry per NNN, che è qualcosa, al contrario, dubito che aiuta, e ti testa come ti vuoi. Família. Para você família gostar da cultura. Com bolaga. Só isso vai não morrer de covid, pero. Não, eu em dois. Gera estava tão malo, para basta tempo, ela morre. Semana depois, Julie tem um ataque cerebral. E não aguentele. Cuta, Angela que me um ataque cerebral com minha mamãe aí. Jesus não aí passar. Minha mamãe se aguentele. Ela quer dar mitar curpa lá, anto e não po. De caso que Julie tá por admira, minha mamãe não po mira mais. Però Giulia va all'ospitale mezz'ora. Antoina la chiede se comita 3-4 dias. A me aveva anche, ma logra anche una vita. Ora mi chiede se che c'è idea. E t'ha un sogno che era l'ante. Però la mani sentiamo la visione e la apri su uovo. Ora la guacmi, mi dico che Giulia conta a cubo. E t'ha pegato una macchina e con i comini da nanici. Ante la stessa che comi. Che me mi te. Mi dico che forza, tranquillo, paziente. Tu un attacco cerebrale, vuoi bene recuperare, perché tu ma su tempo. Dois dias depois,
nanta llama Elsie mitanta bisele ku Billy Yeoff pa nanta n'altura ku Julie no a sobrevivia no aguante la murinet 8 dias después di gera anto despea passa un pari luna manevo da visa anto duvida muri di covid sta tres rumanden menos ku 6 luna ma come tai ku media in Bonaire attende questo punto di covid come tai ku in stage na ufficial tambe EBTI a attende ku e pandemia ku so to cos novo no corretto pa nostura pa nostura pa fo criticar sì. Però ya pa a mi mi rete un cos novo cos che nunca lo sumira pro 100% manera bota pensei mi tambe da pensele et algo novo pa Bonaire et algo novo pa mondo completo nos non sa chi che ta non sa se reconosci con ne anto ainda non singo betra un dry book pa conta dil con chi come ste asi a mi ta ia personalmente come un isla chiquito cu etiche information tempo che cosa che cominciai con non sa handle con ne to a mi ta duna nan un 8 mi ta duna un 8 pa un cos novo se neghi naturalmente ta badati in pari faio de cominciamento per del logico per bota mira con nan a recuperar de faio nan AC anto gesagt abro bo papa pe su bon su malo Gezaghe Haber actua correctamente. E aue es nan mescu a grita contra Gezaghe Haber quendi lockdown, quendi tal medida, quendi kiko. Turte elogie, pa colmo ta aue ta tinrue di prensa que me de la anunciago costa bei normalizar un tiki, pa su Bonaire llega 32 caso, y ban espera que nosa sigui bei bau, y nosa riba gesun milende ca vacuna acaba, si nosa llega gesseis milende vacuna, nosa llega 85% of mas, Bonaire toma safe. Dus, pa bo mira kiko ta hende, hende, no? Tem algum de nanco nunca nada não tá bom para nam, pero se botin guari, é algo de natureza porta, pero se botin common sense e de um cos completamente novo que botin dil com ne e bau de pressão não de ulanda só, de bom mensende na aqui na nan, e também bota de um team passo um de pueblo só, botin comerciante negociante que me andi pressão de trabalho, negoci perdemente placa aqui nan kiko que tu cos e com ulanda também ajuda nós passo, esse também todo cos copia de lubida. Papi Ulanda su bon afsu malu boy. Boneiro sono por asali for de coqui. Si no tu rende sera negoci caba awe. Wa quanto sendi you danza dame bin for di Ulanda que tu ricos ne gai ore costa bon dame nos tengo papie. E no abai manera me estertada in comisamento. Pero na asinia di nan fautan in an adrece na caminda. A wora ki nan ting un dry book. A wora ki nan sa con nan tingua atende. A wora ki nan sa con nan tingua actua. A mita tu nan un ocho. Un ocho pa algo novo novo a mita. Hopi contento e mi satisfaccio anche con Fondazione Maria dalla Carga e Cocchi. Passo EBT con questa che avrà dato una tua sorta di decisione, hei hei dei tambe, un tu conan, però finalmente ora un ente grave malo per Covid den ospitale da avere risultato. Dove sta natura e tengo tra buon un tu con l'altro. Di mes na asundra l'altro, brinca con l'altro, grita l'altro, nota di ens con l'altro, riba certo costan, però al fin e al cabo il pueblo sale beneficiato. Bonaire porto orgoglioso, con denture isla nan chiquito of grandi, non stinte ainda de 5 morto, mare poche da einan. Mare tu rende po cura di covid, e non stinte morto mas di covid, per se nota de nos mam. Parcando di media, ya, un po' usa pa otro media, tana, sistema, con altri cari, abo mes, votai che posso tamme a handle correctamente, foi marta, hai pensato che cosa comisa? Definitivamente, mi tava ta hopi riba e notizia nan aki di covid, di con mi quer queda mantene a pueblo informador che tun cos novo mes, a mi te sindico, mi tava ta ti un pression riba mi, e cu tava ta mi deber di duna e mio informacion tocante di covid, mas correcto possible. Dus mi dava da vigilar tur cos. Tambe tava da novo pa mi, pero mi tava da lesa, mira na otro país, na aki kuto so so dego cos ni ando sini, mi tava da sinya, pa mi sa con mi ta presenta a notizia, pero sempre mi quera presente si pa no spanta i grandi, nan spanta i un ende. Sempre mi tava da presente bisando si, ban corda, che man e parte final positivo tingu caba cu ban cuida di nos grandi, nan che da leu finan evita di contagianan. Se você indica que está, ala a parte mensora. Não queda de casa, ou vai um outro caminho. Que man, me estava a tratar de motivar, também o caminho estava a pôr. Uau, naturalmente, até chega um momento, mare, vou pôr assim, outra notícia que não tem som de Covid. Pero, boy, nós temos bula riba, bula bau. Tá, é seita, mas tá, é notícia de é cos novo aqui, é momento e rondo mundo. Que man, me não pôr ignorar a notícia de Covid, então, assim, outra notícia só, então não pôr nada de Covid. Turdia mi tava da duna e cifra nan, pero mi intention tava da dato dia pa motivar nan, pa ban sigi ba e cifra nan asi nan zero. Ando mesco scuora e tava da subi, nota pa incaspanto, pero mi tengo informar nan che la subi, pa nan cuida mas tanto, pa se ta baiendo feman. Pero da manevo da bisa, mi radio sigur
Não se handle COVID com muita cautela e esta hora que tinha morto, não? Me estava a comunicar com diferentes instâncias que gostam de ir para mim, então me estava a soro para mim a informação com a família não aguardo informar para mim. Então, até agora, me está seguro que a família não aguardo informar, e agora me avisa, nós temos outro morto de COVID aqui, não, não, força na família, não tem um momento não difícil aqui, mas já, não são um pouquinho das quantas notícias, de COVID ela morreu um pouco assim nada. Mas me estava a roupa cauteloso, sim, que notícias não relacionadas com COVID. Eu tenho um último mensagem, última palavra. A mim, o que eu disse, me passa de gente duro, tem outro que me portava a passar de gente roupa mais duro com mim, mas também está me esteja justo, me também vai ao hospital, me também tem antibiótica com o remédio especial de pulmão, que não é de natureza, que eu tenho COVID de hospital, então, é nota uega, é nota uega. Você não sabe tampouco como você vai ganhar ele. Você tem ele suave, você põe ele duro, você pode dar na vida, você pode dar bom na vida, mas você pode dar mal na vida também, mas você pode dar com side effects. E você pode morrer até por motivo de jeito. A minha pedi tu rende para você que cuida. Não te passou, não chega a zero, você perde a cabeça, tudo custa a vida normal. Não. Mantenha é normal, não, você toca, você sabe, queda lá, babo man. É bom para bom minha higiene, mas também queda um tique à parte. Não está para louco para correr, assim, certo coisa, não gosta de ir para outro. Ou seja, vamos vigilar por um par de tempo, mas tem hora de portar o remédio mesmo em pé. Que é muito importante para nós tomar aqui na série, para você que apone com o opiente muri, o opi família sofre, e não tem de grande só boi. Lasta que tem um monte de 27 anos que muri na Corsó. Eu de Dr. Thames. Tem oftenda tem um monte de 16 anos de intensive care na Corsó. Costa que o opiente não sabe. A meti um rumo a partitata com a resultado na Aruba, e tem mais que 2 lunes também assim na mão de hospital que costa a um lume lá bem bem, que a minha casa estava da dentro cai morto. Que man, a mim a passa dentro costa, me sa que não está uega. Me sa de família não é que não está uega. Tá gente que a passa dentro de maneira de entrevistar não nasce na guitarra por conta para você sinha de jeito e para você cuida. Então, o meu visto também, se está em vacunação, está na salvação, para sequer agora aqui, e o próximo 6 lunes não vai com o fim de ano, para que não? Lessa, para o doutor, para você não tem um animal que eu pensava que você pode, sim ou não. Se tem também com o motivo de não saúde, tampouco, com alérgico com ele, não pode tomar vacuna. Você tem que seguir o conselho do doutor, você sabe. De turbo malesa não te sa di bo curpa e poi aiutavo pa tome decisão correto. Pero si bo portu mele, pa kiko no. Ta eta e unico proteção ne momento nan anche contra di COVID-19 così e dalbu, bo nota baian e duro, porta 2 dia, 3 dia con di chido leo i cabeschi per buon mese baio ospital. Bo nota bai resulta ne machine di Zurstov. Bo nota muri na mo di papio, pa sovra bo tiene proteção di vacuna. Dus a trove ban spera con boneiro, por vacunar, para sobreviver, bota safe também para gente, não está bem, vora nós com uma isla de turismo, bota atender com turista, não está bem para fogo, kiko. Anche não está controlar com o que com turcos, mas com uma vacuna, bota também safe para atender com nós. Então, depois de vacuna aqui, para prometer com a Icaba, mas é remédio mesmo para sair, tem um novo spray que vai na testa na Israel, que já está papiando bom só de jeito e que é por resultado contra de COVID, então eliminei minha sua fé de monanice, prometer que vai garganta, vai pulmão. Um coisa nova para nós tur. Vamos seguir cuidando nós tur, então junto nossa corona free aqui na Bonaire. Nos que basta nos por basta nos que.